jutang pen ami thanga traditional dress pen selang tum dak ang cetodun lahan nilitum aningan bang kami nilitum klempon ya lapen klempon bompo an sosin tum klempon tu bompo la kesi awareness ki people no amme ke bak rang phalo vi kim yatum pat ati ma ong do amuni tum karbi tum along like 20 bighas 10 bighas 30 bighas tum apuson long along like do tame pangram chai po iltum pilo ki jutke ansulong like pudi ni pinan rong lut lo posil hai survey dam lo along like thetum tame ansulong like dati lasin nono bangke along like do tum an bangke economically ili tum warsai cek tame chu e ponang po lapen theng pitame ador ki so theng pitame alle ki tu pan e pon dom na po il tum ame se bangke lalo atok anu male tum akar bi tum tame ting thuduna ko tha tum tame paprang nang po ili tum ane oman chulong sil tum somar panda pachali abar saidoji matidi non on bung atum ke tum lahai ka vi pen pot ili tum somar man pachali pon thek la posonsi itum api backward hidi api ciru rok nang la sila makin tum awareness lo ansu se nilitum la ke sisi committee ben si chingwai ponde di non mat ke pathi kon pelang la si non pini tang de lo tang te aku mu la executive meeting ho sinil tum pithi kon po konat arit ma komada bang fu adim ma hala so sin tum chingwai pon si pithi kon nilitum pini ladak leader sa tum si chingrum chot la pen cultural troops la pen senior citizen na tum dolo la si bang pharu sira bang poke bak di nilitum kado kabe ka chingrum weather da me weather ma hedi atumi mulam karbe ke jangi polason thek long si mone tum unprepared tani ne delo setame kopai ke ne pini non an bang karbe jang jelang yo aname hujumi pe ki idea se dukan exchange kori kena ami kan mingkul kori kena kelo kote thakibo koi kena itu ami kan bi itu de ai kena ami kan ami don naga mana se ami lothak thai para se ai kena yate participate kori ase kena itu apni kan kote itu information ti ase thank you media tom phana kero pilo adak pini inquiry si number bordan constituency APHLC committee pen pate piponsi itum ajutang reng nangji isi khai kang thimpolo tangte itum ajutang tame akereng ya kenang so basi pini nilitum labor day pu pachi tonsi pini ladak arunong chingdi pu labangso nilitum a party pensideng konlo lapen labangke kideng konang ko kalam theke lo non ove ki miatum jasemet youth atum mabangke sai katiki kam ke klema bang thera ko konat ne ke chali dam juipo sai katiki bangke katherak la poson doko lasin non ili tumak mang bang kela heno itum sai tiki kete ili tum chulong li lapen sai ka tiki ke potsi ili tum along leta kivir la pu pangram sulo polotang te ili tum alien te tret pu lasin non ili tum APHLC pe nak mang kela heno itum ijutang tame ha pisar pusar ago pe nang kembo mang bom ili tum culture la ili tum jhum cultivation puta pulo shifting cultivation puta itum pulo labangso ajutang itum ke pareng versi fansi nili tum pini labor day pache ton fansi pini arunong chingje bangke ladak bordan constituency kanya biarong sonsing ti aberi ba alangli ipang thaipon labangso adim snil tu arunong chingji bang tipon lo asal ladak cultural troops atum tadu alang itu pandami akhiru pipa pilo nang participate in pot lapen nili tu malong du tunang Borjan Constituency Committee APHLC pena leaders atum youth wing women wing and part CC committee
lapen border belt penang chitong dun akapre ka khai tum tribe tum naga mate lotha alider tum da pini dolo alang tum tame ile tum maphan mes